Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakana wa matukũ 22, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2021. Na ĩndĩ yu nĩ ala masaa mavika ma saa 1:30, nĩnasya nĩ saa 1:31, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na ĩndĩ nĩ masaa ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũvĩa wa kĩsomo kũtangaasa kũolwa kwa ndĩvi sya masomo. Mũsyĩ ũmwe kuma Kathianĩ kũkũlya ũtetheew'e kũsomethya syana syoo ilĩ. Makueni kũendeea kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko. Na mũsyĩ wa Francina Magati, ũla ũnathũkũmaa Saudi Arabia, kũtana ĩtina wake kũsyokethya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye mwendwa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ tũneenanie kwĩsĩla 23915, 23915, nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, YouTube nayo nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ ala ma website nĩ www.mũtongoitv.co.ke. Twambĩĩe vala nĩ ũvuũkyo mũnene kwa asyai ĩtina wa mũvĩa wa kĩsomo kũtangaasa kũolwa kwa ndĩvi ya masomo kana fees kwa silingi 8,500 kwa sukulu sya national schools na silingi 5,500 kwa sukulu ila ingĩ. Minista wa kĩsomo Professor George Magoha nĩwaweta kana mosie ĩtambya yĩu kumana na kalenda ka masomo ka mwaka wa 2021 kwĩthĩwa ke kakuvĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nĩ ũtanu kwa asyai na amanyĩw'a masukulunĩ ma sekondalĩ ma silikalĩ ĩtina wa minista wa kĩsomo Professor George Magoha kũola ndĩvi ya fees ya taamu wa mbee wa kalenda ka masomo ka mwaka wa 2021. Because the term is going to be 9 weeks less. That is for the boarding schools. And the money, the government pays for everything except the food that the child is eating and the boarding. So if you are not boarding for 9 weeks, then there is a saving. And if you are going to eat back in your house for the 9 weeks, you don't have to pay at school. So we came to a generous midpoint where we said, for national schools, you pay 8,500 shillings less. And for all the other schools, you pay 5,500 shillings less. Magoha nĩwoosie ĩtambya yĩu kũkany'a alimũ anene na ũtongoi wa masukulu ũla wĩ na ĩvango ya kũleana na mwolooto ũũ kana kwongela mathiĩ mate na vata kwa amanyĩw'a, aiweta kana nzama ya kũandĩka alimũ TSC yalea kũmakany'a, silikalĩ nĩkũlikĩlĩla katĩ na kũmosea matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. There should be no charge for any child going to a public primary school. If there is a charge, it should be for feeding and it should be voluntary, according to the boards. There should be no charge, because primary school is free and paid for. 75% of high schools, in fact, all the day schools, there should be no charge there. You must be crazy to be giving a child a bill of 11,000 shillings for feeding. Who says you have to feed that child at school? If you want to feed the child, get the PTA and agree, and don't extort money from them. So, Bwana Nthamburi, since you are representing my sister, Dr. Macharia, you must act very quickly on the few teachers who seem to think they can't be controlled by anybody. I have been shown few situations where people are demanding that you go with 5,000 shillings first term in primary school before you go to school. That school is not yours. The school belongs to government. The children belong to government. You yourself, you belong to government. Who do you think you are that you are punishing our children? Kũkonya kũtetheesya syana ila syenda ũtethyo wa fees no kana kũendeesya kĩsomo kyoo. Minista ũũ nĩwenda silikalĩ sya kaunti na ayumbe kwĩsĩla inandũ syoo mose mekĩe mũsitalĩnĩ wa mbee mavata ma kũsomethya amanyĩw'a ala mate na ũtonyi. We have the CDF, the national government CDF, where politicians should not give and dish these scholarships according to their cronies. I would want to persuade them to ensure that they go where the rubber meets the road. Because if you give a scholarship to a child whose parents can afford, you have wasted that money. And the money is not yours, it belongs to the government. So give it to the government child that requires it. We also have county governments who should also emulate Dr. James Mwangi as they look at how they award the scholarships. Magoha eneenea kyathĩnĩ kya kũnenga amanyĩw'a mbee wa 8,000 mavalũa ma wosani ĩtina wa kwĩkwatĩa myanya ya kĩsomo kya sekondalĩ ungu wa mwavuli wa Elimu Scholarship, kĩla kĩkwatĩtwe mbau nĩ vengi wa Equity. As a foundation and a bank, we are really excited as the parents and guardians who are about to see their children off to school embark on a journey that will ultimately transform their future and that of their communities, their lives, and indeed their livelihoods. Because the year is fairly short, redacted because of obvious reasons, so that we can recover what we lost. We don't need any form of interruption to the education calendar. So as we open the schools, we are going to work with the multi-agency system. First of all, to ensure that all these children who have got scholarships are in boarding schools. Because you have already been told that this scholarship has, including pocket money and transport, everything else. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na Benjamin Mwaka, tũkwatĩanĩa nake Boni Mũtĩsya, ĩndĩ twĩ o maũvoonĩ meũkũnĩa kĩsomo, vala mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ Kathianĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩũendee kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkya na ũnyivu wa ilovia sya kũsomethya syana syoo ilĩ na ila inaĩkie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu. Dennis Mũtĩsya Nzomo, na ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Ngĩĩnĩ na akwata makisi 390 na eetwa sukulunĩ wa imwana wa Machakos School, na mwĩĩtu ũla masyaanĩw'e Faith Mbatha Nzomo, meenda matetheew'e kwa kwĩanĩsya ndoto syoo sya kĩsomo kwa kwĩthĩwa ĩthe woo ũla nĩ Nzomo awaie ũwau wa kũkũnwa mwĩĩ kana kũkw'a mwĩĩ ngalĩko ĩmwe ĩla yĩtawa stroke, na inyia wake Nduku Nzomo ate wĩanĩ, ũndũ ũla ũtonya kũmasomethya. Na ĩndĩ tũkwate ĩlivoti. Kavindanĩ kaa syana syeteeletwe kũlika masukulu ĩtina wa mĩtiani mĩnene, namo asyai no maendee na ũlikya moko mĩvuko na kũĩkĩĩthya kana mena ilovia mbĩanu sya kũsomethya. Ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ vaa Kathianĩ nĩtwavika kwa Nzomo ena mwendwa wake Nduku, ala maendee na kwĩtulumwa nĩ mesilya vala mekumya ilovia sya kũsomethya ana elĩ ala manekĩte nesa na meteeletwe kũlika sukulu. Dennis Mũtĩsya anaĩ na makisi 391. Nake Faith Mbatha anaĩ na makisi 301. Na mbikĩĩa wa vau, nĩnĩnatatie nũndũ ndi na vinya wa kũmasomethya. Nĩndatĩte kũtũũa ndimantha ũtethyo kũu maovisinĩ ma anene, na kĩla o vandũ nathi, nĩawa nĩneteele mbasalĩ. Nzomo mwendwa wake Nduku ũla ũtũaa nyũmba athũmũĩte ĩtina wa kwĩthĩwa akwatiwe nĩ ũwau na mwĩĩ wake ndwĩ na vinya wa kũthũkũmĩa mũsyĩ wake, na we mwendwa wake nũtũmĩte nzĩa mbingĩ kũmũitĩthya, ĩndĩ yu nĩvavikie mwĩso na maũndũ nĩmamũitavĩie. Nĩndatĩte kũthi o na alimũ ngamakũlya kana ve ũndũ matonya kũndetheesya naw'o, na ndyaaĩsa kũvikĩĩa kũkwata ũtethyo o na ũmwe, nũndũ ĩthe woo nĩwawaie na e vaa nyũmba akomete, nĩwakũniwe nĩ stroke ngalĩ ĩmwe yake ndĩ vinya. Na mbee wa vau, nĩvo nĩvikĩte na kũkũlya andũ ma ngoo ntheu mavikĩĩe na kũndetheesya syana ii ithi sukulu. Dennis Mũtĩsya etĩtwe Machakos Boys, nake Faith Mbatha etĩtwe Ngiini Secondary School, na ndi na kĩndũ o na kĩmwe ndonya kũmatwaa sukulu nakyo. Dennis mwana wa Nzomo na Nduku ũla weteelete kũlika sukulunĩ wa imwana wa Masakũ, aendee na kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa ũvandi wa mĩtĩ na kĩlĩko kyake kĩendee na ũthĩlĩa aikũlya yo vesa kwĩsĩlwa va na mũthya nata. Nasomea sukulunĩ wa Ngiini Primary. Mũtianinĩ wa KCPE nĩnakwatie 391 marks, na nĩndĩtwe sukulunĩ wa Machakos Boys. Na nĩkũlya andũ ala mena wendi wa ngoo nzeo mavikĩe na kũndetheesya nĩvikĩe na kũi sukulu, nũndũ asyai makwa mai na ũtonyi wa kũndwaa sukulu, na ũla ũkũndetheesya Ngai avikĩe na kũmwathima. Faith Nzomo nake nĩ mwana wa mũsyĩ ũũ o ũla ũneekie mũtiani na kũvĩta nesa, na asisya asyai make eona kĩvindu na kũmaka vesa kwĩsĩlwa va. Na vala nĩneekie mũtiani wa KCPE nakwata marks 301, na Ngai andetheesya kwĩka nesa. Na nĩkũlasya mũndũ wĩ na ngoo wala ũkũndetheesya ndinĩ ũsoma. Nĩpangĩte ũtw'ĩka doctor. Mũsyai wakwa akũnaa wĩa wa ũta sukuma, na nde na ũkwati wa ũtina ũtũtetheesya tũkinola ũsoma. Ndũkwĩsĩ kana wĩa wake ũla ũtethasya mũnini wa kũthoosya mboka ndũtonya kwĩanĩsya mavata aa onthe, na we nũkũsaanĩw'a ũndũ ũkwĩsa kwĩka ĩtina wa kwĩthĩwa akũlĩtye maũtethyo kũndũ kĩvathũkany'o na ndanesa ũkwata ũsũngĩo. Saa nĩwatũsukuma ngata kasoko ke vaa vakuvĩ na kwakwa, ketawa Kĩtoonĩ. Na isukuma ila ndesaa iitonya kũvikĩĩa kwata visi wa syana. Kĩla ngwataa vo no kya lĩu, na ndii ĩngĩ ndiũya mũsee ndawa, ũyĩthĩa vai kĩndũ kĩ vo. Na ĩvinda yĩmwe o na ndiendaa, nũndũ ĩla wooka asitĩĩwa, nĩnĩkalaa vaa mũsyĩ vate ũndũ ngwĩka. Ĩtu ya ũkya yĩendee na ũninĩa mũsyĩ wa Nzomo, yu ve vata wa atongoi kũlikĩla katĩ na kũtethya metelete kũlika sukulu na kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyeanĩa. Andũ ala tũnyuvĩte nthĩnĩ wa kĩsio kitũ, and especially Kathianĩ na isio ila ingĩ sya Ũkamba, makasyaasya syana ila syavĩta mũtiani nĩkwĩthĩwa nĩmaikathĩĩaa mũno syĩke nesa masomonĩ, lakini ĩla syamina ũvĩta mĩtianinĩ, nĩmekalaa ta meenda ũsyathũkĩa na maisya imanye nzĩa ingĩ sya kwĩsomethya. Kwoou nĩngũkũlya nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kĩsisye syana ila ineekie mĩtiani na syĩ na mĩsyĩ yĩ na thĩna. Kĩsomo nĩ kya vata na ĩla mũsyai ũkwĩsĩla maũmũ kana ĩla ve na kĩlĩso nthĩnĩ wa kũmantha ilovia sya kũsomethya, vethĩawa na mathĩna, na aa mekũlw'a matonye ũsukumwa na kũtetheew'a nthĩnĩ wa kũsoma na kwĩanĩsya ndoto syoo. Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ, Kathianĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩw'o kĩsomo nĩ kyeni, na twĩkwatya kana asu nĩmakwĩthĩwa maitetheka mũno mũno CDF ya kĩlio mbunge kya Kathiani. Sisya ũndũ mũkwĩka ũisethĩa syana isu nĩsyatetheka na andũ angĩ ma ngoo ya ũlau. Tũtiane na isu sya kaunti ya Masakũ na ĩmwe kwa ĩmwe kũya kauntinĩ ya Makueni, vala kaunti ĩsu nĩyendee kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũla ũkambĩĩa matukũ 23 nginya matukũ 28 mwainĩ wa 8 nĩ mwaka ũũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩa yu, mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩsu nũvikĩĩsye mũthya wa maũvundĩsyo ma ala maũvuva ndawa ya kũaa tũlinyũ twa korona mũsyĩnĩ wa Wote na mawĩthyũlũlũko. O tondũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũelesya, nĩ kana ĩseso yĩu yĩkwatĩw'a kana yĩkatwaĩw'a masaanĩ ma ũtukũ. Mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko wa kaunti ya Makueni ũmũnthĩ ũũ nĩwetha wamina ĩseso ya kũmanyĩsya andũ ala metha maivuva soko wa Wote na mawĩthyũlũlũko maw'o ndawa sya kũkita na tũmĩtutu na tũsamũ tũla tũetae mowau, yĩvo ĩkua ya korona na mowau angĩ. Ũũ ũka kavindanĩ kaa kaunti ya Makueni yeteeletwe kwĩtha yĩna ũmbano mũnene wa Devolution Conference mwai ũsu twathi. Nĩtawa David Kyalo, nĩthũkũmaa na silikalĩ wa Makueni County kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũtheu na ũvĩndũku wa nzeve. Na ũmũnthĩ nĩtwakwata mafunzo nĩ na maovisa enzangu vaa, vaa twĩ andũ around 20, na nĩtwatrainiwa twĩ representatives sya wards na sub county. Kĩla sub county yumasya andũ elĩ nĩ kenda wĩsethĩa nĩtavikĩa o andũ onthe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Dolly, numĩte Kibwezi East sub county, na ũmũnthĩ twĩ na training na Makueni County matũsponsiĩte ungu wa CEO witũ Mbenge, na twĩ na ũtanu mũno nũndũ nĩtwetha na ũjusi. Jacqueline Kamusa, ũla nĩ avisa wa mawĩthyũlũlũko, nĩwaĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ ta yĩkũendeea o na ĩtina wa Devolution Conference ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũtheu wa soko wa Wote, na vala wakũlya ala methaa mailekya kana ala methaa mailekya indo syoo vaa sokonĩ matonye kũivetanga. Exercise ĩsu ya kũendeesya kũvuva ndawa masoko nĩkũendeea o tũendee na kwĩ prepare for Devolution Conference, na even ĩtina wa Devolution Conference nĩtũkũendeea kũvuva masoko maitũ. Ĩĩ nĩ kũhakikisha kana ũtheu wa masoko nĩwaendeea. O tũendee kwĩ prepare ĩũlũ wa Devolution Conference, nĩtwenda ũtavya andũ ala mena ng'ombe na indo soko, na mbũi na mang'oi, kana nĩmaĩle ũvetanga indo soko, nĩ kana wĩsaĩnthĩa masoko maitũ nĩmoonekana me matheu na maĩlĩte, na wĩsaĩnthĩa iveti kũu soko syĩta mboka, syĩnthaa syĩta syĩlũngya mbũi, na wĩsaĩnthĩa nĩmeũthĩna mũno ĩla mbũi na mang'oi kana ng'ombe syũya sukuma kana mboka kũu soko na maikala mailũngya. Kwa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na CEO kana Chief Officer wa mawĩthyũlũlũko, na ũla nĩwe mwene kĩnandũ wa mũvea ũũ, Mary Mbenge, nĩwaĩkĩĩthye ĩseso yĩĩ na yĩla yĩkwetwe mbau nĩ vengi mũnene wa nthĩ yonthe kana World Bank, ta yĩkwambĩĩsya ũmũnthĩ ũtukũ, na vala makethaa maivuva ndawa ii masaa ma ũtukũnĩ kana ĩ ya wĩoo. Wakati wa kupigwa dawa utakuwa wakati wa usiku. Kama saa hizi kuna hii curfew, kwa hivyo itakuwa bora zaidi kufanya hiyo kazi usiku. Dawa ikipigwa usiku inakolea kwenye maeneo ambayo inapigwa dawa, na hakuna mtu ambaye ataweza kuwa anaathiriwa na madawa hayo. Tumeweza kusaidika kutoka kwa World Bank, Benki ya Dunia, ambayo kupitia kwa program ambayo inaitwa KDSP, wametupatia hela ambazo tumeweza kutafuta machine ambayo tunaziita Foja machine. O ĩngĩ, Mbenge nĩwaweta maoteli na nyũmba ila aeni mekwĩtha maitũmĩa ta imwe syĩkwĩthwa syĩivuvwa. Nyumba ambazo hawa watu wataweza kufanya kama homestay, ya kwamba watu wa Makueni watakuwa wanapeana nyumba zao pia kuongezea kwa zile space ambazo ziko kwenye mahoteli. Ni vizuri zaidi pia tutaweza kuzifanya hiyo fumigation ndio watu waweze kukaa kwenye maeneo safi. No kavindanĩ kaa, kaunti ya Makueni yeteeletwe kwĩtha yĩ na ũmbano mũnene wa Devolution Conference, na ũla ũkekĩka matukũ 23 nginya matukũ 26 ma mwei wa 8. Yu mũvea wa mawĩthyũlũlũko nĩwambĩĩsye kwosa ĩtambya ya kũthi ĩvuvĩte soko ũũ wa Wote nĩ kenda kũaana na mĩtutu vamwe na nyamũ ila syetae mowau ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ve na ũtheu ĩvinda yĩĩ andũ metha maitambũka kauntinĩ ĩno ya Makueni. Mũtongoi TV kuma vaa mwakonĩ wa Red Cross Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tũyuma Ũkamba tũthee kũya kĩsũanĩ, vala mũsyĩ wa Francina Magati kuma Miritini sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa wĩna ũtanu ĩtina wa mwĩĩtu woo kũsyokethya Kenya, ĩtina wa kwĩsĩla mathĩna maingĩ nthĩ ya Saudi Arabia, kũla ũnaendete kũthũkũma. Francina nĩwaelesya kana kwa kĩlungu kya myaka 2 ĩla ũnathũkũmie Saudi Arabia, tũnathĩnaw'a mũno nĩ ala manamũandĩkĩte na ũlea kũmũĩva mbesa syake. Angelina Musee na ĩ ngewa yonthe. Mũsyĩ wa Francina Magati kuma Miritini sub-kauntinĩ ya Changamwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, yuyu wĩna ũtanu ĩtina wa Francina kũsyoka vaa Kenya, ĩtina wa kũvĩtĩa mathĩna maingĩ Saudi Arabia kũla ũnaendete kũthũkũma. By the way, mi nimepata mateso miezi 5 na nusu nikiwa kwa ofisi, nilikuwa mgonjwa. Lakini sasa mahali imefika ni Mungu tu, na nilishukuru. Walitaka kunifanyia operation, nikakataa, nikasema nataka kurudi kwa familia yangu, nifanyiwe operation kwa familia yangu. Ikawa ni matatizo ya hapa na pale. Yaani, kupigwa mpaka kwa ofisi, nimepigwa sana. Hadi nikapelekwa polisi, mahali ikafikia ni Mungu tu. Siwezi ongea mengi. Mi kile nashukuru, nimerudi kwa nchi yangu, nashukuru Mungu. Kwĩanana na mũndũ mũka ũũ na ũla wĩna myaka 37 na ũla wĩna syana itatũ nĩwaelesya kana ta waumie vaa Kenya matukũ 18 mwainĩ wa 9 mwaka wa 2019 na kũsyoka matukũ 19 mwainĩ ũũ, vala ũnenũkie ate mũĩve mbesa syake o na ĩtina wa kũthũkũma. Okay, nilipokuwa nafanya kwa nyumba yangu ya kwanza, kulikuwa na mizozo, nilikuwa nafanya kazi zote kwa nyumba. Nabeba mitungi ya gasi, nikipeleka chini, nikiregesha juu, nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa. Nikawa na matatizo ya magonjwa. Sasa kuna wakati nilikuja kukosana na bosi wangu asubuhi. Ilipofika jioni saa ya kulala, mahali nilikuwa nalala, maanake nilikuwa sina chumba cha kulala, nalala sitting room. Nikapata alikuwa ameweka pesa mahali nilikuwa nalala, na kule vitu kama hizo huwa ni hatari. Sasa vile tulikosana, nikiwa jikoni, naenda kujipumzisha, ni Mungu tu alimleta atoe zile pesa mahali ameweka. Nikashangaa huyo mama mbona ametoa pesa na zilikuwa ni nyingi. Kama je, angeniita ni mwizi na pesa ziko kwa room yangu, si ningeambiwa mi ni mwizi? Francina nĩwatũla mũtĩ embassy ya vaa Kenya ĩla yĩ Saudi Arabia kwa kũlea kwĩw'a kĩĩo kyake ĩtina wake kũmalivotea kana nũkũthĩnw'a nĩ aandĩki make kavindanĩ kala waĩ mũwau. Francina nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũmũtethya nĩ kana avikĩĩe kũkwata ũiiti mwaĩlu. Kile naomba tu, embassy yetu ya Saudi Arabia iweze kusaidia watu, maanake ni kama imezembea. Ukipeleka ripoti, hakuna msaada unapata kutoka kwa embassy. Niko na namba nyingi za embassy nilipewa zinisaidie, lakini hakuna hata moja ilinisaidia. Nashukuru shirika la afya Haki Afrika, nashukuru sana. Mahali nimetoka ni Mungu. Terezi Mweni, ũla nĩ inyia wake, nĩwaweta kana ta mũsyĩ nĩmaneethĩiwe me na ĩvinda yũmũ mũno kavindanĩ kala mwana woo ũnaĩ nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia. Aiweta kana ta manalasimĩkie kũkova mbesa nĩ kana mwana woo avikĩe kũsyoka mũsyĩ. Kwa kweli mtoto wangu amepitia katika shida hiyo kubwa, hata roho yangu yasononeka, hata nikapata maradhi, niko na pressure, nimepimwa, nimepatikana na sukari, lakini yote naona ni neema ya Mungu na nitapona kwa imani. Mathias Shipeta, ũla nĩ ovisa wa kũkitana na maũndũ ma mĩtũkĩ kĩkundinĩ kya Haki Africa, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kũtwaa andũ nthĩ sya nza kwa kũlea kũatĩĩa na kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte. Nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana syĩko sya mũthemba ũsu ivikĩe kũoleka. So we are calling upon the government, yeah, itoe usaidizi kwa Wakenya wengi ambao wako katika kule mahali ambao wamewekwa ili waweze kuletwa katika nchi zao. Ikiwa mtu ako na shida, tunaona Wafilipino, tunaona wa Indonesia, tunaona wengi wanarudishwa na kusaidiwa na nchi yao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yake Angelina Musee nĩyo kũndwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee vilinginĩ wa maũvoo, na nĩkwatya nĩwĩthĩĩtwe ũyona maũvoo ĩũlũ wa Akenya ala mathi kũthũkũma nthĩ sya kũya, mũno mũno Middle East, Saudi Arabia, na nthĩ ila ingĩ, nĩmethĩĩtwe mũno mayĩsĩla mathĩna maingĩ, na nĩwoona kĩu. Kwoou kethĩwa wĩna ĩtambya ya kũthi nthĩ sya nza kũmantha wĩa kana kũthũkũma, ĩsilye kelĩ na wĩmanya nũũ ũkũũtwaa ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩnzyokethe ĩtina maũvoo mbeange, twendee na kũneenany'a kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku 23915 nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ wa itava kana, ũkethĩa kana, kaituka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, Na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Ũndũ ũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndese loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngilakilye. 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 Ai, vai kĩndũ kĩmbĩkĩaa vinya ta kũkomana na lead kama mwenzangu. Imagine, imagine wĩ mũthele kũtwaana. O kũu 40s. Na ikomana no kayĩngĩ o yaika yaku. Kana o jamaa, kana o idemu ya kau 40s. Yaika ũtaiwa o mũyo nĩ mũkenenga moyo mũkekalĩ. Talking of that late coming, naselewa sukulu. Na nakomana na kakai kangĩ, kaseletwe o takwa. Mwa neew'a mũyo, mwa nĩngew'a atĩ aingĩ vyũ. Katĩvike vau ngeitinĩ. Ivoko ila tooniw'e no ĩvinda itũ syakũnanawa kĩtai. We, iwe neethie kĩvoko kĩimwĩvile wongi. Na kũmũisyakwa nĩ nyoka. Eka wona nĩkithĩte kũitina ndiasya na nĩw'a atĩ aingĩ. No tĩnaanw'a. Ngilakilye. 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 Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Na ĩndĩ nĩ saa 2 itialĩte ndatĩka 1 sya wĩoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩendee na kũmanyĩthya. Kĩtuĩ kya nthĩ ya Netherlands vaa Kenya, Martijn Brouwer, nĩwatambũka kauntinĩ ya Makueni kũthũima maũndũ ma ũiiti ma ũndũ silikalĩ ya Netherlands yĩthĩĩtwe yĩithũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Makueni nzikaĩonĩ sya kwĩanĩsya mũvango wa ũiiti kwa onthe, kana UHC. Netherlands yĩthĩĩtwe yĩnengane masinĩ sya ũiiti sivitalĩnĩ sya Makueni, syĩvo sivitalĩ sya Emali na Wote Referral. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, na ĩlivoti. Balozi wa nthĩ ya Netherlands vaa Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwatwa ũeni kauntinĩ ĩno ya Makueni, na vala ĩvikĩte kwondũ wa kũsisya mĩtalatala ya ũima wa mwĩĩ. Kwĩanana na CEO kana Chief Officer wa ũima wa mwĩĩ vaa Makueni, Doctor Kibwana, ũthoki wa Martijn Brouwer wĩ kwondũ wa kũthũima masinĩ sya ũima wa mwĩĩ na kwĩkĩthya ngwatanĩo ya silikalĩ ya Netherlands na kaunti ĩno ya Makueni nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũima wa mwĩĩ. Ushirikiano ambao tumekuwa nao na shirika la Amref na vile vile Philips, ambapo tumekuwa tukifanya kazi nzuri kwa hospitali zetu tatu, Emali Model Health Center, Matiku Dispensary and Tutini Dispensary. na kazi ambayo tumekuwa tukifanya pale ni kuinua the quality of health services ambazo tumekuwa tukipeana kwa hospitali hizo. Balozi ũyũ eatĩanĩe na maovisa ma mashirika me kĩvathũkany'o ta Amref na Philip, na ala methĩĩtwe maikwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya Makueni. I came here just to acquaint myself with the county and look at what is for us a very pivotal program, which is this partnership for primary healthcare. Gavana Kibwana nĩwaweta ũndũ ngwatanĩo yĩthĩĩtwe na ĩkũendeea kũĩkĩĩthya ũkwatĩkani wa ũiiti kwa mwene nthĩ wa kawaida nthĩnĩ wa kĩla tũkĩta primary health. Our common work on co-creating a new model for primary healthcare, particularly in level 2 and 3, that is dispensaries and health centers. And this is something that we have been working together in terms of, first of all, a feasibility study where we piloted, as has been said, three facilities. Mũtongoi TV kuma vaa maovisinĩ ma gavana Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na twĩlika maũvoonĩ meũkonia ũteti nĩ kana mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila ũkwasya syĩthĩĩtwe iyasya kwĩ mbaĩ ithũawa kana kũkomboethw'a, aiweta kwasya ũu nĩ kũmauma Akenya. Ruto nĩwasya kana ene nthĩ ti atumanu, no matonye kũvathũkany'a ndongoi syũtwaa Kenya na mbee na ila siũmĩtũnga na ĩtina. Wametuzoesha chungwa, wakatuambia Tialala, wakatuambia T-beam. Sasa tukauliza, sasa hawakuelewa ile filosofia ya uchumi ambaye tunasema lazima ikuwe bottom up economic model. Hata rais wa Marekani akasema hawakuelewa hiyo ni shida, kwa sababu ya masomo, kwa sababu wameshika chungwa. Sasa hiyo wheelbarrow, hawaoni wheelbarrow. Wheelbarrow is a symbol of the hustler. The hustler nation uses different instruments and equipment. Wheelbarrow is one of them. So it represents all the tools that the hustlers use. Na ndio tunataka, Your Excellency the Deputy President, Mungu akikusaidia kupitia kwa hawa wananchi, ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, urudishie sisi heshima yetu. Once you get a leader who is tested and who has shown results, let us build that leader. Kwa sababu tukibadilisha, tunaanza mpya. Watu wengi, viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu, wanaanza kusema, "Oh, unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa." Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali, tuache matusi. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Wananchi wa Kenya wako na akili na wanaweza kutofautisha kati ya wale wanapeleka Kenya mbele na wale wanapeleka Kenya nyuma. So, kama huna vile ya kujipanga, huna mpango ya vile uko na sera ya kupeleka Kenya mbele, tafadhali wacha matusi. Wacha kusema ya kwamba ati kuna watu ambao wanaweza kununuliwa, ama watu ambao wanaweza kulipwa, ama watu ambao wanaweza kukodeshwa. Hakuna mtu Kenya. Tuliwaambia wajinga waliisha Kenya. Wa kukodeshwa hawako Kenya. Aya, twĩtiana nake Ruto, tũkwatĩane na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, vala ũkũtũelesya kana ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Mwingĩ kũthi Nzelũnĩ nĩmakathĩĩa waki wa lelũ ũsu vala ũũsongangw'a mbeange. Ene nthĩ aa measya lelũ ũsu na ũla wambĩĩiwe nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nũkũka na maũseo maingĩ ta kwaĩlya ũkui vamwe na kũmatonyethya kũvingũa viasala ũtee wa lelũ ũsu. O na ũu wĩ o vo nĩ kana nĩmakũlya contractor ũla ũnengetwe wĩa ũsu aĩkĩĩthye tũmũndo nĩtweekĩwa ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa mbanga na ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa lelũnĩ ũsu. Ekali ma ũtũi wa Kalisese Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmatanĩa kwendeeswa kwa lami wa kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kũthi mũvaka sokonĩ wa Nzelũnĩ. Ekali aa nĩmaweta lami ũũ ta ũkũvingũa viasala kĩsionĩ kĩĩ, kũola kĩtoo vamwe na ũkui kwĩthwa wĩ laisi. Na mota, tũmbawa nĩ kĩtoo ũkethĩa tũivika Mwingĩ twĩkalĩte tũtanathamba. Yu ĩla lami ũkwĩkĩwa, wĩthĩa twĩ aseo, tũilyĩ ta akaaja ala angĩ mekalaa Mwingĩ, nũndũ twĩthĩa ona tũma mũsyĩ tũthambĩte, tũkavikaa Mwingĩ twĩ sawa, twĩ atheu, o ũndũ tumie mũsyĩ. Kwoou twĩtũngĩa Mheshimiwa witũ mũvea mũno nũndũ wa kwona thĩna ũsu. Ithyĩ ta iveti nĩtũkwĩw'a twĩ na ũtanu mũnene mũno, nũkwĩthĩa twĩkalaa twĩ ang'aaru, twendaa kwĩthĩa twĩ ang'aaru, na nĩtũnombawa nĩ kĩtoo mũno. Kĩndũ kĩngĩ tũkũmũtũngĩa mũvea nũkwĩthĩa plot ii sitũ nĩsiũvanda, na ũkwĩthĩa nĩtwakwata mbesa mbingaingĩ. Kwoou nĩtũkwĩw'a ũtanu mũnene mũno. Na kĩngĩ, mbei ya mota nĩkwĩthĩa yatheanga, nũkwĩthĩa yu wĩthĩaa ndatĩka o 5 tũũvika Mwingĩ. Wĩthĩa. Ĩngĩ nĩmakũlya lelũ ũũ wongelwe nĩ kana makavikĩĩe kũtetheka o mũno. Kethĩa Mheshimiwa no atongelange na mavalesi kuma vaa kĩsevenĩ navikie, atũtwaĩĩsye twangĩe mangalĩko sya Kũsyũnĩ. Wĩthĩa nĩ ũseo mũno, nĩ kana wĩthĩe ningĩ no ala mauma Mwingĩ maendete ngalĩ sya Mumbũnĩ nĩmeũthi o nesa. Ĩvinda yĩngĩ tũneethaa na challenge mũno nũndũ wa tũkikiti twitũ kwĩthĩa nũndũ wa corrugation. Matukũ elĩ atatũ no endaa ngerenji ngalĩ now'o kwĩthĩa kwĩna mathĩna, lakini yu twĩthi nesa. Kwanza wavika vu kĩsevenĩ kũthi Mwingĩ nĩ ndatĩka 5 na syĩthela. O vamwe na ũu, nĩmakũlya wĩkĩwe tũmũndo kana bumps nĩ kana maũseo ma ũlelũ maikanangwa nĩ mbanga sya lelũnĩ. Kĩla kĩngĩ tũkũlya nĩ ethĩa contractor nĩwanengwa wĩa ekĩa lami, tafadhali, tafadhali, nekĩe lami na kwĩkĩa bumps, nũndũ yu, kwa ngelekany'o, anjali ĩla ĩnekĩkie vaa kwa Kathusi, ũkethĩa kũnaĩ bumps, anjali ĩsu ndĩkĩka. Yu ona wasũva ũla ũndũ mama ũsu vala ũnendie ũkimĩwa, nũndũ wa kwĩthĩa ngalĩ ĩnaĩ speed mũno, ona ti kĩndũ kĩngĩ. Kwoou, o ũndũ lami ũendee na kwĩkĩwa, tafadhali bumps nĩsyĩkĩwe, nĩ kana wĩthĩe mavĩsĩ maitũ namo menambĩa ũthelea vau, andũ maitũ menambĩa ũminwa nĩ lami. Lami nĩ mũseo, lakini kũte na bumps, yu kĩkw'ũ kĩkalaa vau. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea wĩ mwanya Lina Mũsangi kwondũ wa ngewa ĩsu. President Uhuru Kenyatta nĩwasya kana maũndũ ma itheka kĩsũanĩ nĩmethĩĩtwe maituma maũndũ mathũku maumĩla kavinda kala andũ meũng'ang'anĩa itheka. Aiweta wĩa wake ta president nĩ kũete ũsũngĩo wa kũmina mathĩna ta asu. Uhuru aneena kĩĩ kavinda kala wanengane mavalũa ma itheka kana title deeds 2169 kwa ekali ma Rabai kauntinĩ ya Kilifi. Aiweta kana title deed nĩ kĩndũ kya vata mũno. Leo hii tuko hapa kupatia wananchi karibu 2100 hiyo haki ya kusimama kama wananchi wenyeji kwa uhaki. Na pamoja na zile ambazo tulipatiana hapo awali, hizo sasa za kuja karibu vyeti almost, I think, 3880 pamoja na zile zingine ambazo zitakuja mbele ya mwisho wa mwaka huu. Kumaanisha nini? Kumaanisha tukimaliza shughuli ambaye tuko naye, wananchi wa Rabai watakuwa wameshika mikononi mwao zaidi ya bilioni 4, 4.2 billion itakuwa mikononi ya wananchi. Kwa muda wa miaka mingi, suala la ardhi hapa Pwani imekuwa suala ambayo imekuwa kidonda kwa siasa zetu hapa Pwani na kwa siasa zetu taifa la Kenya, kupiganisha wananchi kati yao, ulete mambo ya ukabila, ulete mambo ya mauaji na mambo mengine mengi. Na ndipo nikasema ya kwamba mimi sitaendelea na swala la ardhi. Jukumu langu kama rais ni kulete jibu kwa hiyo swala. Na tũtendete ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩenda kwamba ũsoma maũtũmani kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV. Nĩ maũtũmani meũkonĩa ĩla livoti twasoma ya tũla twana tũkwenda ũtethyo. Ĩndĩ mbĩtĩkĩlĩte nĩsome ũmwe. Hawa watoto jamani wanahitaji msaada, nilikuwa kwao mimi binafsi. Corporal Steve. Nĩ Corporal Steve, nĩngwatĩ o naku no ũvikie na kwĩtha wĩtetheesya o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Na ĩndĩ angĩ maendee na ũneenea ĩũlũ wa livoti ĩla ya kũya Saudi Arabia. Ono easya nĩtavya asyai matae syana syoo na maitavya mekese kwendeesw'a nĩ kũandĩkwa wĩa wa nza ya Kenya yoo nũndũ nĩ mũisyo. Nĩ Mũtũnga Kĩvanga kuma kwa Mboo. Twendee na kũneenany'a. 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, YouTube Mũtongoi TV Official. Nĩnzyokethetye. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambie kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Ke ũva etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nye too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kenda wenda kwina ũũ wa gospel, walĩte kwema kĩndũ kya mbee, ũmũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kase, kase we, kwoka, kwasema ngaũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiũtavisye stress nĩso kũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku vinyĩe *812*966#. Saa 2:17 sya wĩoo nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbĩlĩkĩle nzome ũtũmani ũmwe ũno easya atĩĩ, ũtũmani kowa. Watching from Tala, the area MP should act immediately. Ũsu eneeneela livoti ya tũla twana tũkwenda ũtethyo wa fees kuma kũya Kathiani. Kwoou ekũlya mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũi avikĩe na kwĩtha yose tambya. Twĩtiana na isu na twĩendeea na maũvoo maitũ nĩ kana amanyĩw'a mbee wa 300 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na mũvango wa kũĩvĩwa ndĩvi sya sukulu kana fees wa vengi wa Equity wa Wings to Fly. Amanyĩw'a aa na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe na maneekie nesa mũtianinĩ wa KCPE methĩwa mayĩvĩwa fees sukulunĩ sya sekondalĩ. Daniela Mwongela nĩ livota witũ. Amanyĩw'a 321 kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ala manaminĩte kwĩkalĩla mũtiani wa KCPE kwĩ mwaka ũũ kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmo meũtetheka na ũtethyo wa kĩmasomo kuma venginĩ wa Equity ungu wa walan'yo wa Wings to Fly o vamwe na Elimu Scholarship Beneficiary. The Wings to Fly program now is in its 12th annual intake, supports bright but economically challenged pupils who would otherwise not be able to join secondary school due to financial constraints. This year's scholarships have been made possible through funding from Equity Group, Mastercard Foundation, and the German government through KfW. To date, 19,009 scholars have benefited from this program. The Elimu Scholarship, which so far has had two intakes, has supported a total of 18,000 scholars between 2020 and 2021. This brings the total number of scholarships offered by Equity to 37,000 scholars. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ amanyĩw'a, vala minista mũveanĩ wa masomo kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Ruth Mutua, wakũlya asyai mathuthye syana na kwĩka kũineenea ndeto nthũku ila itonya ũsyũaa ngoo na kwasya mwolooto nthĩnĩ wa mathayũ moo. It's good to encourage. You know, the ideas we put in the minds of these children, they turn out to become things. We are told thoughts, ideas, they turn out to become things. When we throw bad ideas in their minds and tell them they are stupid, they are foolish, then it turns out to become like that. So let's continue encouraging them so that they also do well. Ũngĩ minista nĩwaumya wĩtano kwa kambuni ingĩ na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ, vamwe na ila sya silikalĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩ kana kũalyũla masomo na kũendeea na ũtethya syana ila ite na ũtonyi wa kũendeea na masomo mavinda ala syeeka mũtiani. I also encourage other partners to come in. I know as county government, we are trying our best level. We have challenges with the resources, but we are giving bursaries. I heard yours is covering everything, which is so much exciting. It's covering pocket money, covering accommodation, so it's comprehensive. Ours is only the school fees. So we need people like you. Government needs partners who can come in and complement what we are doing. And this is wonderful. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaiwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ sukulunĩ wa imwana wa Machakos, vala kũvikĩa yu amanyĩw'a 10,705 matethekete na walany'o ũsu. Mungu hamsahau mja wake. Alitumia kijana Reja kuokoa huyu boy wakati alikuwa anaona Yesu wa hoja, na saizi yeye ni meneja kwa kampuni, anaheshimiwa hata na Reja Reja. From nothing to something in express that God is loving. Thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtiana na maũvoo meũkonya kĩsomo, tũthi kotinĩ, vala mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwatũla mũtĩ maovisaa ma mũvĩa wa koti kumana na makoani maingĩ ala matathĩnĩkĩwe kotinĩ. Mwandu Koome easya kana kĩĩ kyumanĩte na kwĩthĩwa asili ma makoani mayandĩka ũtwi mũasa makoaninĩ ala matuwa. This happens because we perhaps need to change the way that we write judgments. We write long judgments, we write long rulings and spend a lot of time dealing with principles and other precedents that have already been clarified in many, many decisions, but our tradition is that we keep citing these precedents, we keep, you know, writing long stories, and therefore the judgment writing takes a long time. And my humble request is whether we could have a master class on judgment writing. We have requested for additional courts to be put up in Nairobi in five locations: Fuata Nyayo, Embakasi, Kasarani, Mathare, and Dagoretti. This will reduce the number of people who are traveling from those informal sectors to come to Milimani to access the small claims courts. Within the next 3 months, people will be mobilized to be informed about the existence of the small claims courts, that they don't have to travel all the way to Milimani to file their cases. We are hoping those courts being established there, there will be two doors, one small claims court and another one small petty pleas, where we can deal with so many matters of small pleas, criminal cases. The judiciary has the responsibility of ensuring access to justice. That is our mandate under the Constitution. And it is the obligation of the government to fund the judiciary to be able to discharge that mandate. So I believe money follows good plans, and money will be allocated for the small claims courts, because indeed they touch the lives of Kenyans, and Kenyans require these services. Judiciary is not serving itself, it is serving Kenyans. Aya, andũ ma mathaũ, kalivũ nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Na ĩndĩ mũvango wa kũkwatany'a mũika kũkĩlya inengo o vamwe na kũmavetana na itindo nthũku kavindanĩ kaa masukulu mavingiwe kwĩsĩla mathaũnĩ nĩ wambĩĩwa kauntinĩ nini ya Matũngũlũ, vala timu mbee wa 20 sikwĩkwatiwa kũthaũka kyumwa kĩĩ na kũmina tournament ĩno matukũ 25 no mwai ũũ wa mũonza kĩwanzanĩ kya Mackenzie. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana amũika mena ũndũ wa kwĩka na kũmavetana na itindo nthũku kavindanĩ ka sukulu ivingiwe, yu mathaũ ma mũvĩla wa maaũ nĩmambĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Mackenzie vaa Matũngũlũ. Mathaũ aa mekwatĩw'a kũthaũkwa kyumwanĩ kĩĩ na kũminwa mũthyanĩ wa kyumwa matukũ 25. Naona nũseo at least nĩmatũnge kĩwanzanĩ na organize tournament o nini ya about a week nũndũ wa holiday ii mavungĩte ya imwana sya under 16 years, nũndũ isyo at least nĩsyo itonya ũtavĩka. Kwa the purpose ya tournament nĩ at least kũsisya talent, nũndũ mũvĩla kũũ kwitũ wathelile. O twĩ na yu twĩ vaa, twĩ na timu 20 teams sya Matũngũlũ yonthe, i ward syonthe sya Matũngũlũ. Nĩsyo tũendeesye yu. Twambĩa syo ũmũnthĩ na final nĩ matukũ 25th on Sunday. James Ngugi, ũla nĩ kocha wa timu ya Koma Junior, nĩwasya kana ve vata wa kũsũvĩa aa anini na kũkĩlya inengo syoo, na no mekwĩthĩwa maenda maũtethyo kĩvathũkany'o kũkĩlya inengo ii. Tumejumuika leo hapa tucheze tona ya under 16, tujibambe kwa hii area yetu, tukitafuta masponsor, tunawahitaji wakuje, hatutaki kuachilia hawa mavijana. Tunataka kuwalinda wakati wamefunga shule, tukuwe na wao, wacheze tukiwaangalia. Kwa hivyo tunaomba wahisani wajitokeze. Tuko na maplayer wengi sana hapa wanaweza enda mbali. Vijana wakuwe busy, tuwachunge maisha yao ya baadaye, ambao tukiwaachilia watakuwa vijana wabaya. Mathaũ maendee na ũkwata mbau metho melekelw'e kwĩ atongoi methĩwe me ma mbee kũtethya aa anini maendee na kwĩana. Masisye ũndũ tũtonya ũtetheesya imwana ii sitũ na kĩndũ kyonthe kĩla wĩ nakyo, yo ĩtha nĩ mũvĩla, yo ĩtha nĩ cones, yo ĩtha nĩ bibs, yo ĩtha nĩ uniforms, tũmatethye nĩ kenda maumane mevetangane na drugs. Timu ila syavingũa kĩwanza nĩ timu wa Mackenzie ũithaũka na timu wa Kalandini, o vala timu wa Mackenzie wony'a kĩtoo timu wa Kalandini mbao 4 kwa 1. Nasyo imwana sya Kandavu syathingithya neti mala 3 na kũvinga imwana sya Koma mbao 3 kwa 1. Mi naitwa Peter. Mi ndio captain wa Kantafu. Tulikuwa tunacheza na Koma, tumeidefeat 3-1. Hii nasikia ni tourna ilikuwa imetengenezwa na MCA. Naweza ambia mavijana morale jo. Morale ya muhimu. O ĩngĩ imwana sya Mĩsũnĩ nĩsyavinyania na imwana sya Homeboys imavingĩte mbao 1 kwa vathei. Ilikuwa fiti, tumecheza na bado tunaendelea kucheza. Na tuko na timu mingi, I hope tutashinda, na bado timu zingine watashinda. Hivyo tunataka kuambia vijana wenye wako nyumbani, waingie futa wacheze, inaweza wapeleka mbali. Mimi napenda futa juu hiyo ni dream yangu. Naweza taka nicheze kwa ligi kubwa kubwa, hiyo ni dream yangu, naweza penda nicheze futa tu ligi kubwa kubwa. Hiyo tu ndio naweza sema. Mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya Mackenzie Matũngũlũ nĩ ta wa Mboni Mũtĩsya. Vijana waingie kiwanja wacheze futa. Nĩwew'a imwana isu vau ũndũ syĩkasĩte na nengĩ nũseo tũkwona amũika mailika maũndũnĩ ma mũthemba ũũ nĩ kenda mevatane na ndawa sya kũmila na syĩndũ isu ingĩ syonthe nthũku. Tũminũkĩlĩlye vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, president wa nzama ya mũvĩla wa maũũ vaa Kenya, FKF, Nick Mwendwa, nũtongoeisye kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa ndongoi sya mathaũ ma aka nthĩnĩ wa kaunti, maũvundĩsyo ala methĩĩtwe matwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya School of Special Education. From Anguru. Yeah. Anguru. Thank you so much. Jambi. Be ready. Sawa? Thank you. Haya, twende. Gola. You can learn. There is nothing. Empowering ladies is something wonderful. I'm empowered now, and I'm going back to SEA to empower other ladies and women, you know. We have girls there. At least I'm going to share with them what I've learned here. And for our ladies, let's conquer this world. For all of us, let's know that the future is female, and we can do whatever these men think that they can perform, also as we can perform in the world of football. Yeah, there is this challenge that sometimes if you are starting something as a woman, where men are involved, they don't take you serious. They look at you and they are looking at someone who is supposed to be following them and not doing anything. But we have lessons that we have got here that is going to make us even more stronger. I believe I'm a very strong woman because I've launched the Women League with 11 teams, and I think I'm strong. And I'm also going to launch sub-branch leagues. We already have them, they're registered. Some have launched and some are still on the ground. So as a woman, I've learned something in this course that makes me even more stronger than people see me as a woman. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo navika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Na sisya nĩ saa 2:31, nĩ saa 1:01 ya maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ kũminũkĩlya nĩendaa ũsoma motũmani elĩ ĩũlũ, kana motũmani ala mwĩthĩawa mwĩtũma kwĩsĩla 23915, 23915. Ĩsu nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndongoi sitũ mwĩva syana isu ikatethw'a mwa ve vata wa kũmatethya makaveta kĩtau kĩu kya ngoo na kwĩw'a meo vala vaĩle. Kĩsomo nĩ kya vata mũno, mwa tũtethye syana isu. Nĩ Immaculate e vaa Masakũ, na ĩndĩ eneenea ĩla ngewa ya Boni Mũtĩsya ya kũya ngalĩko sya Kathianĩ. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ nesa kana atongoi nĩmakwĩw'a kĩu na maivikĩa na kũtetheesya syana isu na mũndũ w'onthe wa ngoo ya ũlau. Nake wa mũthya easya, "Hai Mũtongoi, maũvoo metwa nĩ Vincent Mainga kuma Kyũũ." Na ĩndĩ ndatĩka syakwa syambĩtĩkĩlye kũvika vau, na syũngama mwendonĩ wa saa 3:30 kamũndĩlĩ. Nyie nĩ mwamba na ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, Sharon Ndinda, nĩtũkwĩtha twĩsyokethya. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane masaanĩ asu. Ĩno.